Иртнӗ кану кунӗсенче Шупашкарта баскетбол енӗпе студентсен суперлигин финалӗ пулчӗ. Унта чи кӑтартуллӑ вылякан сакӑр хӗр ушкӑнӗ хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Вӑйӑ мӗнле иртнине тата кам ҫӗнтернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Виҫӗ кун пыракан ӑмӑртӑва Пермь тата Ӗпхӳ хулисен ушкӑнӗсем уҫрӗҫ. Мӗн пур вӑйран хӗрсем мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Кунтах тытӑҫса каясси те, шуса ӳкесси те пулать. Пурпӗрех никам та парӑнма шутламасть. 58-60 шутпа Ӗпхӳсем ҫӗнтерӗве юлашки вӑйран туртса илме пултарчӗҫ. Суперлигӑн пӗрремӗш кунӗнчех Чӑваш патшалӑх университетӗн чысне ЧГУ «Атланта» хӳтӗлерӗ. Вӗсем вӑйӑ сезонӗнче 14 тӗл пулуран 11-шӗнче мала тухнӑ. Финалти пӗрремӗш вӑйӑра вара тӳрех чи вӑйлӑ та лайӑх хатӗрленнӗ Иваново хулин ушкӑнне хирӗҫ тухмалла пулчӗ. Вӑйӑ пуҫлансанах инҫетрен килнӗ хӑнасем хӑюллӑн тапӑнма пуҫларӗҫ. Атланта хӗрӗсене килти стадионта пулнине туйса илме те памарӗҫ. Пӗрремӗш тайм вӗҫленсен Иваново хӗрӗсем 5 очко малта пулчӗҫ. Вӑйӑ вӗҫленме 30 ҫеккунт юлсан вара 40-40 шутпа пыратчӗҫ. Пухӑннисем ҫӗнтерӗве кӗтетчӗҫ. Анчах та 46-51 шутпа Ивановӑри химипе технологи университетӗнче тӑрӑшакансем малта пулчӗҫ. Иккӗмӗш хут вӑййа Чӑваш патшалӑх университечӗн хӗрӗсем Югра ушкӑна хирӗҫ тухрӗҫ. Кунта вара пирӗннисене чӑнах та ӑнӑҫу пулӑшрӗ. 16 очко ытларах ҫӗнсе илнӗ Атланта малта пулчӗ. Анчах та ҫакӑ хӗрсене Суперлигӑра мала тухма пулӑшмарӗ. Вӗсем турнир таблицинче улттӑмӗш ҫеҫ. Сакӑр ушкӑнра мала тухса Суперлига кубокне Ивановӑри химипе технологи университечӗн хӗрӗсем илсе кайрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев, Атнер Карсаков.